Республикӕйы ӕхсӕнадӕмон пресс-центры ацы бонты уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы историйы кафедрӕйы гӕс профессор Плиты Гацыры чингуыты презентаци «Ирон литературӕйы истори ӕмӕ Къостайы дуне». Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты фысджытӕ, университеты ӕмӕ скъолаты ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ма студенттӕ дӕр. Презентаци амонӕг уыд паддзахадон университеты наукон куысты хайады проректор профессор Тедеты Анатолий. Ныхасы рацӕуджытӕ се ппӕт дӕр банысан кодтой, чингуытӕ кӕй сты цымыдисон ӕмӕ уӕзгӕ куыстытӕ ирон литературӕйы хӕзнадонмӕ. Чиныг рауади цымыдисон, ирон чиныгкӕсӕгӕй бакастис зӕрдӕхцонӕй ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, нӕ дзы барухс уыдзӕнис сӕ зӕрдӕ, уый у фарны хъуыддаг. Мӕйтон здӕхта уый рост. Кӕрзингӕнӕг ном хъуамӕ кӕрзин кӕна, хуымгӕнӕг хуым хъуамӕ кӕна. Хъуамӕ ӕхтамӕй. Чиныг чи хъуамӕ ныффысса? Чиныг ӕрдӕгбон дӕр чиныг нӕ чи архайы, чиныг ныффысса. Мӕнӕ куы бахахх кодтай, кӕй фӕнды, уый фыссы. Чиныг чи фыссы, уый йын фыццаг йӕ нысан бавзары, сӕй тыххӕй йӕ фыссы, исты нысаниуӕгӕн, исты нӕй. Мӕнӕ ритон хъуыды кодта Васойы ныхӕстӕ Къостайы тыххӕй. Мӕ сӕ хорз бахахх кодта, мӕ Васо афтӕ зыдта. Шолхаттамӕй бакӕсӕн Къостайӕн, еуал хаттамӕй нӕуӕгӕй бакӕн. Мадам радон хатт фӕфӕрсӕн ноджы срегисундӕрӕй. Уымӕ Къостайы дӕ бонмӕ фӕрсай, ӕмӕ фӕрсай, ме ӕгӕрон фарст кӕнын, ме алы хатт дӕр фӕкӕнджынӕн, фӕкӕнджынӕн. Мӕнӕ Дзуццаты Хаджийӕн уоци Къоста кӕддӕриддӕр, Къоста кӕмдӕриддӕр. Мӕ афтӕ фыссы, ӕнӕ Къостайӕ дуне нӕй. Уым адӕм куы сӕвзӕрдысты, уӕд Къоста уӕдмӕ уыди. Къоста уыди, Къоста ис ӕмӕ Къоста уызӕнис, алы хатт дӕр уызӕнис. Ома Къоста у хуымӕтӕджы фӕзынд нӕ, Къоста у ӕндӕргъуызон фӕзынд. Къостайы фыстой, фыссынч ме рфыссысты ноджы исы. Абон презентацигонд цы дыууӕ чиныджы автор раиртӕста зонадон ӕгъдауӕй фысджыты сфӕлдыстад ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ӕххуыс кӕнынц кӕнӕ ацы зонадон куыст студенттӕн дӕр ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр. Ахуыргӕнджытӕн уымӕн зӕгъын, ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕм ахуыргӕнӕг цы рмӕг хӕссы, уый фадат ын нӕй урочы фӕлгӕтты ӕппӕтварсонӕй иу фыссӕджы сфӕлдыстадыл ӕрдзурын, фӕлӕ ахуыргӕнӕг та хӕсджын у ӕмӕ дзура. Мах нудӕсӕм ӕнусы истори рацыдыстӕм. Нӕ лекцитыл бирӕ ныхас фӕцыдис Къостайы цардыл хабӕрттыл, йе сфӕлдыстадыл. Ӕмӕ Къоста йӕ рӕстӕджы зонгӕ кӕимӕ уыд ӕмӕ Къостамӕ цы хос дардтой, цы зӕрдӕ дардтой, уыцы адӕймӕгтӕ кой уыдис нӕ лекциты дӕр, фӕлӕ ацы чиныгӕй, чиныджы фӕрцы мах базонгӕ стӕм Къоста кӕй уыди зонгӕ бирӕ минӕвӕрт, бирӕ нациты минӕвӕрттимӕ ӕмӕ иуӕй дӕр ӕвзӕр никуы нӕ загъта. Ацы чиныгӕй ма мах ноджы базыдтам Къостаимӕ зонгӕ чи уыдис ӕмӕ уыдонӕн цы ахаст, цы зӕрдӕ дардтой, стӕй ма ноджы лӕгӕй-лӕгмӕ йемӕ зонгӕ чи нӕ уыд, фӕлӕ йын йе стыр курдиатӕн егъау аргъ чи кодта, уыдон. Ирон литературӕйы зонынады цы сарӕзта, уый та мӕнӕ загътой иууылдӕр раст ныхӕстӕ уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыцы хъуыддаг Ирыстоны рагӕй фӕстӕмӕ кӕнынц фылдӕр зонадон институты ӕмӕ университеты чи ахуыр кӕны, ахӕм адӕм. Нӕ уыдонӕй иу у мӕнӕ нӕ фарсмӕбадӕг Гацыр, йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, уарзы, зоны уыцы хъуыддаг ӕмӕ сӕрӕнбонты ӕмбырд кӕны, гъеныр сӕ иу системӕмӕ ӕркодта ӕмӕ йӕ рауагъта. Иу хатт уыди, цы сӕ хъуыды кӕнын, раныхас кодтон, уым уӕддӕр презентаци уыдис ӕмӕ Ацӕры чиныджы кой кодтон, уӕд нырма уӕртӕ корпусы уыдыстӕм. Уыцы ран. Гъеныр уым цы загътон, уымӕй уӕлдай мӕ ныхасмӕ ницы бафтауджынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ Тарзан дӕр загъта, рӕсугъд ирон ӕвзагӕй, рӕсугъд ирон литературӕйы кой кӕны ӕмӕ адӕмӕн уарзын кӕны. Уымӕй хуыздӕр цы хъуамӕ уа? Гацыр ӕрдӕгӕн тынгдӕр кусы ам ӕмӕ студенттӕн сырмӕг хӕссы, студенттӕн сырмӕг уырнуны. Ӕвыдон мӕнӕ зӕгъӕн мӕнӕ чиныгӕй сырмӕг ис. Абоны зӕгъӕн райсомӕ кӕд иннӕбон башницуӕд нывджид нӕ баззайсини мӕм йӕ хӕст кӕнын байдайа баххӕстӕй кӕнын ноджыдӕр ӕмӕ чиныг у хъӕуӕг чиныг нӕмыг. Йын Къостайы бынтӕм бавналын, Къостайы сӕрдар бавналын афтӕ нчон нӕу, мӕ стыр лӕджы тыххӕй зын дзурӕн вӕййы, фӕлӕ Госырӕн зын нӕу уыцы хъуыддаг. Госыр рӕхсы ӕмӕ Госыр у, куыд мӕнӕ зӕрдӕ нывгӕнӕг афтӕ у. Кусын скъолайы сывӕллӕттимӕ мӕ кӕд ирон литературӕйӕ исты ӕнтыстдзинӕдтӕ мӕ исты мӕ къухы ӕфты, уӕд ӕрмӕстдӕр сты Госыр Гавриловичы студенткӕ кӕй уыдтӕн, мӕ лекцитӕм кӕй хъуыстон, ӕрмӕстдӕр хӕуи тыххӕй. Мӕн стыр бузныг уый тыххӕй. Госыр Гаврилович ӕмӕ ирон адӕмӕн лӕггад кӕны, мӕнӕ йӕ бон цы у, мӕ йӕ бон бирӕ у, ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм, мӕнӕ Юро дӕр загъта, Дзиццойты ӕрмӕст литературӕ ӕмӕ научный куыст нӕ кӕны, фӕлӕ мӕнӕ махӕн театрӕн дӕр бирӕ баххуыс кодта, мӕнӕ ххуыс кӕны Ирын дӕр, чиныг дӕр нын сӕрста мӕ тынг ахсджиаг чиныг нын у алкӕсы актерӕн дӕр театралон искусство Волскӕмӕ уӕлдонӕн. Мӕ мӕ бирӕ нӕ журджан, фӕлӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, стыр бузныг. Мӕ дын бирӕ сӕрӕнбонмӕ дарддӕр нын ноджы нӕ зӕрдӕтӕ сы хорздзинӕдтӕ, хорз чингуытӕй сы лӕггад кӕной дӕ ирон адӕмӕн ӕфсамонды Хуыцау раттӕд. Ирыстонӕн ӕви ахӕм адӕймӕгтӕ амондысты. Уымӕн ӕмӕ йын ис рӕсугъд ӕвзаг, рӕсугъд ӕмбарӕн ӕвзаг. Йӕ лекцитӕ дӕр ӕмхъуыды кӕны, йе ннӕ чингуытӕм куы ркӕсай, уӕддӕр уыдон сты хуыфтӕн цон ӕмбарӕн рӕсугъд ӕвзагӕй фыст. Мӕн фӕндыди зӕгъын мӕн ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр стыр ӕххуыс кӕй фӕндзӕни мӕ фӕнды мӕ стыр бузныг, стыр ӕнтыстытӕ Госыр Гавриловичӕн йӕ дарддӕр. Кӕронбӕттӕны афтӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Стӕм чиныг ирвӕзы, кӕцы йыл не рныхас кӕнынц, ма йын нӕ банысан кӕнынц йӕ хорздзинӕдтӕ, йӕ цухдзинӕдтӕм ӕндӕртӕ. Лӕг йӕхӕдӕг сразы у махмӕтӕг цӕстӕй кӕсмӕ, нӕдӕр аргъ кӕнын у лӕджы бон. Уый зӕрдӕйы хаттыл дӕр вӕййы бирӕ хатт. Ортӕ дӕр зӕронд фыстыл бамбӕлы, ме куы бакӕсын, уӕд мӕхимӕ афтӕ фӕкӕсы. Хай мӕхӕдӕг ныффыстон. Его литературӕйы периодизаци All нацийӕн дӕр афтӕ уыди, советон дуджы принцип уыди, литературӕ дихгонд цӕуы дӕсгай азтыл ӕмӕ ӕнустыл. Иры махӕн ӕхсӕрдӕсӕм аз у, фӕлӕ дӕсӕм азыл нымайӕм. Дӕсгай азтӕ нымайӕм ӕмӕ ӕнустыл. Ӕмӕ йӕ рӕстӕджы дзӕнӕттаг Нигер бирӕ бахудӕгон кодта, кӕй зӕгъын хъӕуы. Фольклорыл дӕр, литературӕйыл дӕр ма хӕуи сарӕзта ацы литературӕ периодизаци. Мӕ уырысӕн дӕр афтӕ арӕзт уыди, дӕр ӕнӕхъуаджы нӕ сарӕзта. Ӕмӕ 1900 азӕй ӕвддӕсӕм азтӕм сӕ литературӕ ахицӕн кодтой. Мӕ уырысӕн ахӕм чиныг абон дӕр учебник у «Русская литература XX века». Ӕрмӕстдӕр ӕвддӕсазыккон литературӕйы автор дӕр хорз хъуыды кӕнын Волков. Мӕ ӕвӕццӕгӕн Нигер дӕр ацы принципыл сарӕзта литературӕ периодизаци ӕмӕ гъеныр ӕз мӕ чиныгӕн цы фысджыты райстон, уыдон хауынц астӕуккаг хаймӕ. Мӕ хӕй фӕстӕ рӕстӕгӕй та райдыдта Шамилы чиныг. Дыууӕ дӕр сты ахуыргӕнӕн чингуытӕ ӕмӕ сӕ иу се ннӕй дарддӕр кӕны, фӕлӕ йӕм йе байрвӕзти Шамилӕн мӕ цӕмӕ байрвӕзт, уый дӕр зӕгъон, ӕз дзы иуӕй-иу фысджыты дыууӕ рӕстӕгыл нӕ хицӕн кодтон. Нӕхъӕнӕй йӕ бахастон, зӕгъӕм, Комалты Александр. Фӕлӕ Шамил чиныгмӕ Александр мӕм бахаудта. Мӕ Александр йе сфӕлдыстады фылдӕр хай фӕкодта советон советон дуджы Шамилы чиныджы. Еныр 900-ӕм азӕй райдыдта дедта мӕ чиныг. Мӕ хауи размӕ ӕрмӕгтӕ Нафийӕн цӕттӕ у. Йӕ рӕстӕджы Нафи ӕстӕм къласӕн сарӕзта ахуыргӕнӕн чиныг. Ма йӕ ӕрмӕг дунейы цӕттӕ сты ма Мохауи Нафи куы рахӕссид рӕгъмӕ, уӕд ӕртӕ чиныг уаиккой ахуыргӕнӕн чингуытӕ ирон литературӕйы истори. Хорз уаид, дӕр Йӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, йӕ рӕстӕджы мӕнӕ рецензент Мелитон уыдис, Мӕ мӕйыр дӕр нӕ рух кӕны Мелитон фӕндӕттӕ цахӕм уыдысты мӕ чиныджы тыххӕй, ацы чиныджы тыххӕй. О, фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг и. Цалынмӕ, дам, Петре Пъаулемӕ цыди, уӕдмӕ не рӕджы ыстыхтой. Цӕрӕнбонтӕ не студентты къух ахуыргӕнӕн чиныг нӕй. Ахуыргӕнӕн чиныг нӕй. Ӕмӕ Шамил ацы хаймӕ фӕкомкоммӕ ӕмӕ ногдӕр дуг мӕ уынӕй йӕ бирӕ раздӕр уагъта, йӕхӕдӕг зоны. Ӕмӕ уыцы принциптӕм гӕсгӕ хуызы чиныг мӕ мӕ ных радтой, зӕгъӕм, мӕ студенттӕ. Еныр Шамилимӕ дӕр ныхас кодтон, дзӕнӕты бадӕт, ӕмӕ Нигеры периодизацийӕ ахызтысты, мӕ цъусмагдзинӕдтӕ рахастой, фӕлӕ ма бындуронӕй зӕгъӕн ӕртымбылӕм дыууӕ Ирыстоны, дыууӕ кафедрӕ ӕртымбылӕм, не аскъуыддзаг кӕнӕм, цӕмӕй нӕ литературӕ периодизаци ма хӕццӕ кӕна ӕмӕ зона. Цы фыстытӕм бахаудта, уыдоныл кӕй зӕгъын хъӕуы, Фӕсте дзы ницы ныууагътон, мӕ зӕрдӕ дзы ницӕуыл цуды. Фыссӕгы тыххӕй фарастырдӕм зӕгъӕн и, фарастырдӕм рахӕссӕн и рӕгъмӕ, уӕддӕр хӕлци стыртӕ хуыздӕни. Мӕ бузныг ацы чин тыххӕй циппайнӕгтӕ загъта Таудур. Ирина Къостайы дуне мӕнӕ рацагътой Мелитоны райдайгӕ ацы тема Ӕнусонӕй схонӕм ма ӕнустӕ рацыди Къостайӕ аци аз еду 110 азей амӕлӕтыл. Ӕма йӕ мӕнӕ рацагътой. Къостай цал хатты кӕсай, уал хатты нӕудзытӕ цыдӕр гуыр. Уал хатты еныр газет кӕсыс мӕ та цыдӕр нӕуӕг. Бирӕтӕ дзы уыди, сирнӕй Чебокостуйӕ хӕцдзӕни. Гаппой нымадтой Къостайы знагыл. Уыди мын иу конференцийы доклад дӕр ма загътон, абонӕй фӕстӕмӕ ма ацы фарст афтӕ чи вӕра, уый нӕдӕр Гаппойы зоны, нӕдӕр Къостайы зоны. Гаппойы Къоста ничи балӕггад кодта. Ӕмӕ azért ахӕм фарстатӕ ис, мӕ хӕдон адӕм куы зоной, уӕд Къоста йӕ зӕрдӕйы дӕр Космобойты осу афтӕ уӕллагмӕ рӕстдзинӕдтӕ нӕй. Мӕнӕн уал азы цӕмӕдӕрты цӕрынӕн аудонӕй иу 100 азы Къоста ӕрбадтаид, мӕ намыс Къостаимӕ базонгӕ уыдаид. Ерма ӕмӕ диссагдӕр ныхас цы хъуамӕ уа. Кӕнӕ Махарбег. Мин базонгӕ фӕппайда. Махарбег куыд нывгӕнӕг, афтӕ Къостайы раз йӕ сӕр кул кодта. Мӕ калдисӕджы хӕстӕ скалдон. Дурсӕтджытӕй дарддӕр дам Къоста куы ницы ныв кодтаид, уӕддӕр уыдаид ирон нывгӕнӕгты бындурӕвӕрӕг. Ме рохӕн диссаджы ныхӕстӕ мӕ бирӕ сты, бирӕ. Мыхуыр дӕр дзы бирӕ рауади. Генрих Ӕмберт вокруг устал, вокруг месяц устал в жизни театр Юрика. Ӕмӕ дзы дуармӕ дӕр бирӕ ирмон хуыдта уый. Берӕ Казаны хъӕуы чи цы загъта, уымӕн фӕндаг раттын хъӕуы, цӕй тыххӕй йӕ загъта. Мӕ куыстӕн йӕ нысан йӕ кӕд уыдзӕн йӕ бынаты. Ӕмӕ первый фаг нӕу Кӕс-ма, ацы чиныджы иу фарсти ахӕм. Сатихъайрӕгтӕ Къостамӕ куы ныццыдысты, уӕд сын загъта, Ма тыхсут, ацӕут, уӕ ныццыд мӕм нал уыдзысты. Кӕмӕй дарддӕр Хосы фарст Къоста бӕхыл ацыди, къахӕй фӕцыди, уыди Тбилисы ви нӕ уыдис. Цымӕ цы банызӕфтӕ кодтон кӕмдӕрты, кӕс-ма, Томайты Мате. Къостайы ӕнӕхъӕн къуыри нӕ рохта, фӕлӕггад ын кодта иутӕ, иннӕтӕ, аннӕтӕ. Ӕмӕ цалынмӕ бахаудта Тбилисы хистӕрмӕ, уӕдмӕ иу къуыри фыдӕбон кодта. Мӕ хохӕн рӕгъмӕ кӕй нӕма рахастам, ахӕм бынӕттӕ куыстай тыхджын, тыхджын бирӕ. Мӕ Къостайыл цас фылдӕр дзурӕм, ныр дӕрӕй зӕгъӕм, уыйбӕрц не рмӕстдӕр, не рмӕстдӕр фылдӕр кӕнынц. Ныр чиныг кӕй хъӕуы, адӕймагӕн йӕхицӕй куыд цудынц, ӕппӕтӕй хӕст адӕймаг нӕй, афтӕ йӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕ дӕр афтӕ сты. Ӕнӕфау чиныг нӕй, фӕлӕ ма ӕндӕр ӕмбисонд дӕр баззади афтӕ. Цыфӕнды чиныг дӕр ма цы пайда радта, уый гӕнӕн нӕй. Ма кӕд ацы чингуытӕ Ирыстоны интеллигенцийӕн, Ирыстоны ахуырдзау фӕлтӕрӕн сӕ къух истӕмӕй фӕраг кӕной, уӕд кӕдзӕнӕ хъӕуы. Цы уа фиппаинӕгтӕ мын загътат, уыдон мӕ рох никуы уыдысты. Мӕ кӕд дарддӕр мӕ бон исты кусын, сӕ бахынцын ацы хъуыддӕгты.